Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse, la honte, les remords, les sanglots, les ennuis et les vagues terreurs de ces affreuses nuits qui compriment le cœur comme un papier qu'on froisse? Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse? Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine, les poings crispés dans l'ombre et les larmes de fiel, quand la vengeance bat son infernal rappel et de nos facultés se fait le capitaine? Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine? Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres qui, le long des grands murs de l'hospice blafard, comme des exilés, s'en vont d'un pied traînard, cherchant le soleil rare et remuant les lèvres? Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres? Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides et la peur de vieillir et ce hideux tourment de lire la secrète horreur du dévouement dans des yeux où longtemps burent nos yeux avides? Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides? Ange plein de bonheur, de joie et de lumière. David, mourant, aurait demandé la santé aux émanations de ton corps enchanté. Mais de toi, je n'implore, ange, que des prières. Ange plein de bonheur, de joie et de lumière. Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse, la honte, les remords, les sanglots, les ennuis et les vagues terreurs de ces affreuses nuits qui compriment le cœur comme un papier qu'on froisse? Les remords, les sanglots, ange plein de gaieté et les vagues, connaissez-vous l'angoisse de ces affreuses nuits qui compriment? Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine, les poings crispés dans l'ombre et les larmes de fiel, quand la vengeance bat son infernal rappel et de nos facultés se fait le capitaine? Les poings crispés dans l'ombre plein de bonté, et les larmes de fiel, connaissez-vous la vengeance bat son infernal rappel? Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres qui, le long des grands murs de l'hospice blafard, comme des exilés, s'en vont d'un pied traînard, cherchant le soleil rare, connaissez-vous les et remuant les lèvres? Qui, le long des grands murs de l'hospice plein de blafard, santé, comme des exilés, connaissez-vous les fièvres? S'en vont d'un pied traînard, cherchant le soleil rare, ange plein de beauté, et remuant les lèvres, connaissez-vous les rides, ange, et la peur de vieillir, de et ce hideux tourment, de lire la secrète horreur du dévouement
dans des yeux où longtemps burent nos yeux avides, et la peur de vieillir, ange, et ce hideux plein de beauté, de lire la connaissez-vous les rides du dévouement, dans des yeux où longtemps burent, ange plein de bonheur, avides, de joie, ange, et de lumière, plein de beauté, David, mourant, aurait demandé la santé aux émanations ange, de ton de corps bonheur, enchanté, de joie. Mais de toi, et de lumière, je l'implore, David, ange, mourant, que des prières, aurait demandé la santé, ange, aux émanations plein de bonheur, de ton corps enchanté, de joie, mais de toi, et de lumière, je l'implore, ange, que des prières, ange, plein de bonheur, de joie, et de lumière. J'implore ta pitié, toi, l'unique que j'aime, du fond du gouffre obscur où mon cœur est tombé. C'est un univers morne, à l'horizon plombé, où nage dans la nuit l'horreur et le blasphème. Un soleil sans chaleur plane au-dessus 6 mois, et les 6 autres mois la nuit couve la terre. C'est un pays plus nu que la terre polaire, ni bêtes, ni ruisseaux, ni verdure, ni bois. Or, il n'est pas d'horreur au monde qui surpasse la froide cruauté de ce soleil de glace et cette immense nuit semblable au vieux chaos. Je jalouse le sort des plus vils animaux qui peuvent se plonger dans un sommeil stupide. Tant les chevaux du temps, lentement, se dérivent.